Pamiarsa, anggota Bawaslu Buleleng Gede Ganesa nglaksanayang cegah dini ritatkala pengawasan pendaftaran pasangan calon bupati miwah wakil bupati Buleleng. Pengampu Divisi Pencegahan, Parmas dan Humas puniki ngelingang mangda anak alit sane rauh nenten nganggen atribut ring acara pendaftaran pasangan calon ke KPU Buleleng. Gede Ganesa maosang ring paletan pamargin pendaftaran pasangan calon, samian jajaran Bawaslu Buleleng miwah kecamatan tedun langsung antuk nglaksanayang pengawasan. Kaselehin indik kawentenan anak alit sane nganggen seragam paslon, dane ngaptiang sida ngicenin pawedaran majeng yayah rena ipun antuk ngentosin busana anak alite punika. Kawewehin tios mastikayang proses pendaftaran anutin uger-uger sane mamargi, paiketan dane taler nglaksanayang pengawasan ring sajeroning mastikayang nenten wenten baga sane kararang sane ring parikrama punika sakadi ASN, kepala desa, prajuru desa, rumasuk nyarengang anak alit di bawah umur. Yasri Yuli, Bali TV.